Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa Prima TV, badapat lagi lawan ulun Erja Pratama, nang akan mahabarakan berita nang terjadi di kawasan Kota Banjarmasin dalam Habar Prima. DPC PKB Banjarmasin bagikan masker wan takjil di pos perbatasan Pal 6. Wan habar tingkat nilai impor wan hunian kamar hotel berbintang bulan Maret 2020 terjadi penurunan. Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Walaupun pelaksanaan PSBB di Banjarmasin sudah memasuki tahap 3, ternyata masih ada sebagian warga nang kada menggunakan masker. DPC PKB Banjarmasin pun peduli pada warga dengan membagikan masker wan jua membagikan takjil gasan berbuka puasa di pos perbatasan di Jalan Ahmad Yani, Pal 6, Banjarmasin. Walaupun pelaksanaan PSBB di Banjarmasin sudah memasuki tahap 3, ternyata masih ada sebagian warga nang kada mematuhi anjuran kesehatan, yaitu menggunakan masker. DPC PKB Banjarmasin pun peduli pada warga nang belum menjaga kesehatannya di tengah mewabahnya virus corona ini, sehingga membagikan ribuan masker di pos perbatasan Jalan Ahmad Yani, Pal 6, Banjarmasin, kamarian Jumat 22 Mei 2020. Kader Partai Persatuan Bangsa ini kada hanya membagikan masker, namun jua membagikan takjil gasan berbuka puasa. Puasa kada? Foto, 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 foto. Anunya mana takjilnya? Ketua DPC PKB Banjarmasin, Hilyah Aulia, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, turunnya kader PKB ini ke jalan adalah sebagai bentuk kepedulian untuk mengedukasi warga akan pentingnya menjaga kesehatan. Anggota DPRD Banjarmasin ini pun menyesalkan masih adanya urang nang kada menggunakan masker. Sehingga dengan dibagikannya ribuan masker ini diharapkan bisa mengingatkan warga akan pentingnya masker dalam menjaga kesehatan, apalagi di tengah wabahnya virus corona ini. Alhamdulillah, hari ini DPC PKB Kota Banjarmasin kembali berbagi dengan masyarakat. Kita hari ini membagikan takjil dan masker untuk warga yang lewat di jalan, sepanjang jalan kilometer 6 ini. Nah, kita sekaligus juga mengedukasi warga agar mereka selalu memakai masker setiap keluar rumah, dan apabila mereka juga tidak perlu keluar, tetap tinggal di dalam rumah. Ini emang program dari pusat atau emang dari DPC PKB Kota Banjarmasin untuk bagikan masker? Kalau masker kita program dari DPP PKB, jadi kita mendapatkan bantuan dari DPP untuk membagikan masker sebanyak 3.000 masker se-Kota Banjarmasin. Kemudian juga kita tambah dari DPC PKB membagikan takjil untuk warga dan masyarakat yang lewat di sepanjang jalan ini. Ada berapa banyak, Bu, takjilnya, Bu? Ada 500 takjil untuk warga. Dalam kesempatan ini ada sebanyak 3.000 masker wan 500 takjil gasan berbuka puasa dibagikan kepada pengguna jalan nang melintas di pos perbatasan Pal 6 Banjarmasin.